Mimi ni mtu tu ya kawaida, nimeleta 100,000 ya mono sana. Nyasaye abasesenie. Mheshimiwa Zairi Chanda ametupatia 100,000. Wapi makofi ya Mheshimiwa Zairi? Ebinto ebi mokonya gontebia ng'a genda motugane motitige ebinto ebio. Tiga ndaroserie abanto bane chirami igaa chiraere. Gose bana baminto, kominyoki more, kominyoki more, kominyoki more ebirungo bire bwango bwango. Egekora ba mogochi mwakwana iga abanto banya gotwara wasiwasi barete chisegi baka emekutano. Tarabatiga mbatware ebitambero. Haya, nataka kwanza ni appreciate omogirango onde. Omanyete tobwate West Mogirango, North Mogirango na South Mogirango. Ekero tore bongari aria tokona akonuka omogirango omobe naende omokarakari mono, ng'a ere nere omogirango omuya. Omobunge o West Mogirango, Omweshimiwa Steve Mogaka, moakere chikobi tafadhali, tagocha gokwana one word koruga koru Nyamira County oyo omogirango omowakili omong'aini, omogirango omuya, omogirango oyo. Abakristo ba South Mugirango, wageni wetu waheshimiwa, na abaya bane nabakwanire God is good.